Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo papagayam. Intay ibasa ti Proverbio, Kapitulo 21, versikulo 9. Nasaysayaat ti agnaed iti tuktok ti balay, ngem ti makidan na iti man nakisubang nga asawa. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan, ama itampok iti drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan pa'y sirbi na gito'y akabalay ko. Puro da amin sadot, angam no panangan nagalistoda. Huh? Oy, Magno, anya ti aramidam di tarwar? Huh? Ah? Kita matartarim na ti motor ko, damagang pailaang. Day tamat la motor montias asikaswam. Umay naktulungan nga aglinis, tani. Ado pa'y ti lalabaak. Ay na, sumanao ka manandita. Agtrabaho ka lakadi. Kasano, kat saan dakmat nga amo at tulungan. Ayan da Cheryl kan Ryan. Amo da nga ado ti trabaho diti unag ti balay. Ang iranadamat apo manaw. Ha? Ada ka matgayam dito silid mo, Manong. Irikap mo day tari daw. Apay ngay man ka dito silid ko. Marurudak. Kaririing ko. Sumana umanan ni Mami. Ungat nga ungat. Isungarod na sa anak arumrumwar. Taungat nga ungat ni mami. Anya nga itar aramidam ditoy. Agar arami dak iti project ko. Project? Nakasango ka mo tita computer? Katun mat. Agar arami dak iti project ko dito computer. Agtugawak man pa'y lang aro ditoy, Manong. Ag-review ak mo, tadates mo intong Lunes. Agungat tumanan ni Mami. No makita na nga agtugtugaw. Nukasta, saan kang agtagtagariya? Uray agtuktok ni mami itiri daw. Saan mo alok-lukatan? Nagsakit ang tisikat kong aglablaba. Cheryl! Ryan! Umay dakman tulungan nga aglaba. Ayan nyo aya! Di ka man sumanao dita bakit? Pukaw kala pukaw. Kababain, iti karo ba? Kasano ajak agungat? Awan mo ti umay mang tulong kanyak nga aglaba. Apay ngamin adi mo usaran ti washing machine aya. Jak ngarud kayat amadadal adagos dagiti badbado. Amumat nga dar aramiden darayan. Agar aramid da iti project da. Agrib-review mat ni Cheryl. Iti ko namkit di. Talaga asadot dagitang anak mo. Imaladaken ka asadot. Ha! Puro kayo amin perkwisyo. Sakit kayo iti ulo. Pumanawak man langan. Nagsakit tila payag ko makangkangag iti nagpipigsa apa nagngiw-ngiwat mo. Ah, kasta! Panawandak dito balay. Aha. Pumanaw kayo. No ado dagiti trabaho. Angam no mabisim kayo. Sayo malagip ti agsubli. Hello, Apo. Hello, Lola. Mabalin ka dito umay makipangan dita balayaw? Ay, kat umay kayo, Apo. Asino ti kaduham? Di Cheryl. Bala, umay kayo, tailakam kayo iti pangal daw. Anya ti kayat yo asitaan. Urayan niya ditan, Lola. Kaya't mirata. Apay, saan ang nagluto ni Mami yaw? Ilam-lamangan mi nga road. Taungat nga ungat. Ay, talaga akasta ni Mami yo. Di nalata maikat da nga ugali na. Bala, umay kayo nga rudan dito'y balay. Ayaban nyo ni Daddy yo. Ay napasensya kayon, Apo. Taday tala natang tinaisaganak asidaan. Tadyak nakaparti iti manaw. Mayat day ti asidaan, Lola. Uray na ti sidaan mi. Basta saan kami ang makangkangag iti ungat. Naragsak kamin ka ni Manong ko. Saan kami na nagpakada? Tamangan no agungot manan ni mami. Birukan na kayo lakit di dayjay. Lola, saan kamot anang iwat? Ngam apay akas din ni Mami. Asino tinang tawidan na itikas din ugali na. Ay, jak mo, Apo. Nasaysaya at ngamin tinatal na atao. Ma-stress ka lang, nuungat ka nga ungat. Ayan dagiti anak mo. Apay adi mo ayaban ida amangan. Napanda ka nun nangan, balay ni Lola da. Anya?
Apay pay lang ang napandanangan ijay. Apay, awan balay da apangananda? Oh, di dalang mabain ang makipangpangan iti sa bali a balay. Kasanumot ngamin ang manganda dito yung kat nakaungungot ka. Di mo pilpilin ti oras ti panagungot mo. Uray madama amang manganda tao. Umanungot ka ngamin. Anya? Iso asaan da ka amanusan da giti anak mo. Sakto pa'y ka maumuma ako ni ti kasta nga ugalay. Hoy, jak amo no apay nakaungungot ka. Ay kat no nauma kayon, pumanaw kayo! Na! Saan kayo akasapulan ni tibiyag ko? Makitam da itaw mga ugalay. Rumbang ay asawam ti kasta. Ay, panunutan pa'y mo da ita ibagbagam awan o ibalbalikas mau. Sakbay nga isawang mau. Apay, ibagam ti kasta, ka may satay mo a pamilya. Oh, dumawat kayo manan iti kwarta. Ang awan pa'y maitultulong yun iti balay. Yawat yun ati kwarta, tani, maladaw akon. Uray syakmat, mami. Alas 8 ti first subject ko. Maladaw akon. Apay, saan nyo akayat adeng ganda giti ibagak kada kayo? Saan nyo akayat ang mabagbagaan? Ha? Ha? Ay. Da kayong agkabsat. Day tala cellphone kon computer yo ti amoyo asangwan. Naperdintel daw ko, manong. Bigbigat asinermonan na ta ni mami. Sika lang aya. Kanayo nakasta ni mami. Kada dumawat ta iti allowance ta. Ita, maladaw tan iti klase ta. Talaga maladaw tan ah. Anya nga tano ag boarding talaan man, manong. Day tamat tinabayagan na plantanwag. Tangay kanayon nga agungungat ni mami, iti kadatay di balay. Nasaysaya at no ag boarding talaangan. Tapno awanon ti ungungtan ni mami. Wen, nasaysaya at day tang aramidan ta. Nang runa ita. Nagaduti ipapaarami da project kada kami. Awan oras ko at tumulong ije balay. Panawan nyo da ito'y balay ang nakawarwara? Di yu pa'y amo nga ornusen, dagiti gamit yo? Ha? Di dakmat nga rod matulungan nga agurnos. Trinay, umanungot ka abigbigat. Si kamot gayam, nanang. Asino aya ti ungungtam. Ay, nilakay ko Nilakay mo. Kano itay sapay asimrag iti trabaho na. Awan meten je motor na ditasango ti balayaw. Anya? Napan, asaan man laan nagpakada kanya? Ay naanak ko, kasano nga agpakada kat sa ukasaw. Ay nanang, kasanumat ngamin ajak agsao. Ay kita man ti kinawara da ito'y pinanawan da, oh. Ha? Di na pa'y maisalapay dagiti tuwalya nga inusarda? Ay katsikan at imang aramid ka dagita. Isungarod nga adda ka dito'y balay. Ay nabambanog ako, nanang. Madlaw kumatkat day taken ka anak ko. Ay, naglusyang ako. Ay, mabainak pa yan, kadagiti ka aruba. Gapo iti kastoy alangag. Apay ngamin, aya, ma-stress ka unay. Unget ka kanong amin nga unget ko na dagiti anak mo. Ay, basol da. Didakmat ngamin amo at tulungan. Ay na anak ko, amom, kinamaag ti unget nga unget ken sao-asaw. Nang runa no dagiti amin ama panunot mo ket isawang mulatan. Nanang. Naladaw ton ti amin sakbay ama panunot mo. Ana sakit gayam dagiti na ibatam asao. Saan mon ama ibabawi pay? Iti kanito ana isawang mo. Daddy, kita am dagiti grades ko, oh. Nagngangato ti grades mo, anak ko. Basak gayam abasa kadagiti lessons mi. Uray no ungat nga ungat ni mami. Kasna saan ko latan adengdenggan. Ay, pasensyaan nyo ni Mami, Owen. Ay, ipakita mo ti grades mo kun Juan, ha? Di nanto matla ma-appreciate, Daddy. Ipakita mo lata, tapno saan manan nga agsakit tinakam na. Daddy, ada ko maibagak kada kayo. Ganyan da ita. Palubusan dak ko mga ag-boarding house laangan ijasi dagti school mi. Ag-boarding ka? Apay ka ba alamon ay ati agmay maysa? Wala, apay kit din na saan. Ay na, nagdakilan da iti balay. Mayat pa iti silid mo, di aircon. Mas kay kayat mo kit din, ti ag-boarding house.
Wen daddy, palubusan dakon. Barang iti dayto nga aramidak, sumardengan nga ungat ni mami. Kasla kagura na ngamin, no addaak dito'y balay. Sana kasta. Di kay kumagpanunot iti kasta, anak. Alan daddy, pagpordingan dakon. Nalakalaang matibayad ti boarding house. Uran di simple laeng. Basta awan tinaungat akab balay, mayaten. Manong, nagpakada akon ka ni daddy nga boarding nga. Ha? Inununa anak manan? Siyempre tapno siya ti palubusan da, imbis asika. Diyak kaya ti agbati dito balay. Adamot ni daddy akadom ang maungungtan. Anya? Ay, saan ka man nga katawa kasta? Basta, uray sa andak akayat apalubusan. Agburding aklat ta. Ha? Diyak kayat akabalay ni mami. Gusto na ita na panaglindinis mo ba kay? Gabiin, naginanakan. Ururno sa klaang dagito'y bado dito'y kabinet. Tano si ka, no agala ka iti badom, wara umat amin. Isukit anaunget ka, tadi ka aginana. Agtal na ka man dita. Kinasarita na kakadi ni Cheryl. Anya ko mati bagana. Isukit akabuteng dakatakas ti panagsasaom. Rumbeng asik ako mga ina ti umuna apang ibagaan da iti pakasaknan da. Anya nga minday ta aya? Agboarding ka no? Anya? Taan niya ti gapong agabang pailang iti boarding house? Kat asidaglaang mato'y balay di ta iskwilaan? Gapukan ka Basol ko manan! Dahil kinangiwat mo, tiga po na. Di mo pampanunutin na masaktan dagiti anak mo. Saan arumbay nga kanayon mo ida nga ungtan? Kat, kasanudak nga ron adenggan, nujak ungtan ida. Ay naapo ta, di mo to amo nga minti makisarita iti na diplomasyan awagas. Diyan nga isaan la asika ti denggenda. Denggemet ti bagada. Adula amin. Basta day tati plano ni Cheryl. Panangipakita day ta asika nangiwat ka unay. Kanya nga, di-agrebil din nagiti anak mo. Itulog ka ni eskwela nyo, Ryan. Aglugan ka ni Timotor. Wan daddy. Daddy. Adda ko makayat ko nga ibagakan ka. Kanya day ta. Kayat ko kung mga boarding house ak. Tulad naman ni Cheryl? Wan daddy. Diyak ngamin makakonsentrate dito'y balay. Takanayon nga agungungot ni mami. Ay sus, asino ngayon ti kadwami ka ni mami yaw. Nag-boarding kay matan nga kabsat. Dahi tamot ti kayat ni mami. Diya awan tao dito'y balay ang maungungtan na. Anya ti pagsarsaritaan nyo nga agama. Mami. Aqua. Agabang kamutan, akas ka ni Cheryl? Saan ka kuman nga agungot mami? Dahi ta tinapanunot mi awagas. Tapno saan ka ma-stress. Tapno saan ka nga umanungot nga inaldaw. Wala pagsasaritaan tayo dahi tabanag. Agsasango tayo kada Cheryl. Laulawagan tayo dahi to'y. Bakit? Kaya't ko kontrolem dahi tarignam. Jack kayat nga agungot kay tisangwan ang dagitan nakta. Kaya't dagayam apo manaw dito balay. Gaputan na umadahan iti ugalim. Ita, damagakan ka no naragsak ka iti daytoy aplano dagiti anak ta. Siyempre, saan lakay? Apay kumangay, apakaragsak apanawan data. Kat mabalin mo siguro abalbaliwan mo ti ugalim. Diag balin ka kalmado kadagiti na duma-duma a sitwasyon. No da kayat mo nga ibaga, mabalin na kami akasarita itinaanayas awagas. Tasan kami matatulang. Mas denggenda ka no agsao ka itinasayaat. Saan abinubog ka? Ay naapo, saan nyo kumamot apanawan adadadi kan mami yo? Kaasidamot. Saan mi matida panawan, Lola? Agboarding kami lang kaniading ko. Pudno day ta lola. Agawid-awid kami matlangi di balay. Uray pay. Di yo laam mo analad ingit ni mami yo iti day ta plano yo. Kasanumat ngamin.
Inal daw lang nga agong ungot ni mami. Uray mangmangan kami. Agsersermon latta. Ala, bayan nyo ta kasaritak ni mami yo, tapno agbalbali o. Panagkunam lola. Agbalbaliw nga tapay ni mami. Siya akong tinagkita iti boarding house ang mabalin ko apagyanan. Mami, daddy, nalakalaang. Uray siya. Adamot nakita ka nala ka boarding house. Saan nga ta delikado? Agdanag kami ka ni mami yo. Tamang masursuryo ti agbisyo. Teenager kayo pa'y laeng. Rumbang adito'y kayo pa'y labalay nga agyan. Nangagyo ni mami yo. No jay ibagbagayo akanayo nak nga agungat kan agsermon. Sige, bayan nyo, taikarigatak abaliwan dayta nga ugalik. Basta saan kayo apumanaw nga agkabsat. Ay, naglidayan nga itibiyag mi ka ni daddy yo, no awan kayo dito balay. Nangagyo timbaga ni mami yo. Nawatan nyo ka ditirik nami. Asaan da kay akadin ng anak mi. Mano Ryan, anya ti makunam? Apay damagam kanyak. Ag boarding house ta ka di pay? Sikaman, anya ti desisyon mo. Nailot mo di boarding house na biro ka. Kanawan aircon na. Kayat kung san dito'y balay apagyanan, manong. Sige, kasta akmatan. Saan tangarodan nga agboarding? Nasaya at mo't no kasta, anak ko. Kan, no awan tiar aramiden nyo. Tulungan dakmet ngamin Tapno saan akanayon asyak, ti agtrab-trabaho, dito'y balay. Siya kung tagluto bakit, taginanakamutan. Amo ka nabanog ka naglinlinis dito'y balay. Sige man nga rod lakay. Sana bali. Tinulungan dakmet kit din, dagiti agkabsat. Ay wan, ayan dangay. Ay, imbagada, akalpasan at tulungan dak nga aglinis. Agbasa dan iti lessons da. Kan agarami da iti project da. Kat uwan, kunakmat Malagarod, siya kung tagluto. Agbuya ka pala iti TV dito'y salas Tayaban kay to, yun makaluto Sige. Siguradwam, anaimas ti panaglutom. Ay, wan, di ka madanagan bakit. Sigurado magustuhan nyo ti iluto. Awan tinasayaat nga ibunga ti kanayon a panagpungtot. Nasaysayaat tinatalinaay atungtungan, tapno natalinaay met ti kapanunutan. Papagayam, ditan tinaggibusan ti pakasaritaan tayo, ana itampok iti drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kendaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay.